Selamat apenna perjolo madihita saluhuna. Adorak sutapuka parmingguota perjolo mahita martangiang nahohom di bagas rohatabe martangiang mahita. Tapuji matuhata marhite-hite bukuede nomor 510 ayat sada sahatu tolu anon diayak napatuluhon rap kita jongjong. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tordi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Pabuahamuma tuborusion, idama nungaro hatuaomi, idama ihutui wanado upasilehononna, dala pamolosonna di jolona, haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, na tumopa langit dohotano, inorhon ni asini rohamdo ubahen saat hami tutan hurian nai baruon, lehom matu huriam todim nabadiai, dohot hamaloon sianho, asalam rarak jalak gadda harajommu di tonga-tonga ni hamion, sailehon hiras ni rohatu naposom makatahon hatam, asalam denggan huriam marhite siani, pargogoi mahami mangoloi ho di bagasan hapor siaon natoktong, asa manahan hami sahak rodi ujung marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pati ni debeta di minggu tasadario diapen na parjolo, dienet dosian Matius 24 ayat 42 songonom madidok. Ope, dungoma hamu, edang diboto hamu ari haroro ni Tuhamuna, ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na horbat patikmi. Amen. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami namarar sisi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak piga hali hami rotu jolom.
Uhilala hami rikot do asini roham di salhut hami halak pardosa. Alani ido ubahan hupaserep hami diri nami saderio di jelom. Jalahu partobat hami tung najot do hami manibil sian akka dalamu nabadiai songon biru-biru nalilu. Sayunak pabali hami sia jolom alani dosa nami i. Aidang di halomohon roham hamatian niak kapardosa alai hamuau ni rohado lomo ni roham asa mangolu sesa masa luhut hageduhon nami dohot pangalesion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asini roham bihami marhite-hite panidangion dohot hagogon ni todi porbadia. Asalam tarapul situ turuhan nami majauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasa ngapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga taringot tuhasisan ni dosa. Para siroha jala pardengga basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahe tuhita hobartu akka dosata. Jala dang dibalotso tuhita hobartu akka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba diakka na magkabiari ibana. Asangapom madi debata nadigijang. Amin. Tabigima hatani debata turpuk epistel di bingkuta sadarion diapen na parjolo dienet dosian pesalmen 80 ayat sada saat rodi walu tajahama marsikat soring ede sian siasap
Sai sungguh lima hagogoommu di joloni Efraim, dohot Benjamin, dohot Manase, jala sai Roma ho mangurupi hami. Ale mata, sai pasuang mahami, jala pasihan bohim, asa malua hami. Ale Jehovah de batase baut, tadia lelengon marmusu tihus hos midatang tangiang ni bangsom. Di papangan hodo tunasida roti ilu-ilu, jala di painukon hodo tunasida ilu-ilu matahutang. Ibahin hodo hamiri perbadaan ni hobar hudul nami, jala sai ilesei akka musunami dohami. Ale batas sebao, sai pasuang mahami, jala pasihan mabohim, asa malua hami. Ima sahatna, martua do akkana tumangiho natani debata, jala nau peopsa. Amin. Taha tidak kom maha porsiau tei, sonah tina tidak kon ni dongata saha porsiau di parsadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon si Maria, na gabi-gabi siaton di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pangunguhan ni Silatus na mati tarpajal do ibana di hao pinor silang na tuat tuban wa torudung ditanom na mula mangolo di hari patoluhon na manaik tu surgo lao hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani di sima ibana pamual sogot tanoon manguhumihalak na mangolu dohot na mate. Au porsia di tod di perbadia, jala adok sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amen.
Titing di Huriata, HKBP Ramangun, Minggu 3 Desember 2020. Dapar Jolo, Padidion Nabadia. Minggu sadarion 3 Desember 2020, di parminggu pukul 10 di Patupa Huriata do Padidion Nabadia tidak danak. Toro tidak danak nama jalo Padidion 5 halak, 2 bawah, 3 perempuan. Napaduahon perayaan Natal Parhalado. Selasa 5 Desember 2020 pukul 10 aluip, maringana di gereja, Patupaut taro Natal Parhalado HKBP Ramangun. Sude Parhalado doho keluarga, Padita pensiun doho keluarga, Situa pensiun doho keluarga, Sude Dewan doho seksi, do sude panggelis nyudang madohoti pesta Natali. Perayaan Natal seksi diakoni sosial. Rabu 6 Desember 2020 pukul 10 WIB maringana di gereja Patupaut taro Natal diakoni sosial. Rap dohot ama ina nama balu. Akayana kota na sopo somarama somarina. Yala disima di pasahat si palas ni roha. Inangido tu sude anggota diakoni sosial, ama nama balu, ina nama balu, anak na sopo somarama sopo somarina, do takaruas nama jalo poti parasian, tahun 2020 asa madohoti perayaan Natali, jala situa wik doho madongani ruas nabi. Pilihan tahun, nunga masuk kita tu bulan Desember 2020 tolu, ruas naung mangaleo pilihan tahun 2020 tolu, pola 27,41% dope. 751 kakak, dia 2.740 keluarga, ruas ni Huriata HKBP Ramangun. Pinangido matu sude ruas ni Huriata naso mangaleo pilihan tahun na dope, asa di pasaha mamarhite situawi. Bedahara Huria, manangbowi di transfer tu rekening Huria, Bank Mandiri, di nomor 006 0092 70 45 siaonom, doho rekening BRI. Jala bukti transfer asa di WA tu Bedahara Huria. Peliat tau dang ditotuhong gudang na. Tapasaha mapilihan hobar tu pasu-pasu ni Tuhan na tajalo. Aka daftar ruas naung mga leo pilihan na tahun 2020 adong do di situ awi nabi. Rekapitulasi pilihan tahun per week puy madijaha di harota siting manang naung parade ni Huriata. Namoding. Dari hari Kamis 30 November 2020 tunga jumolomodik sa halak ama, ruas ni Huriata, mangatar pangaribuan, umur 27 tahun. Inading ni nata sita boruna 70 nahinan. Alamat Jala Pemuda Sada, RT 02 RW 02, nomor 12 Ramangun, Wik Ramangun Tegalan. Tudia hari Sabtu, tanggal 2 Desember 2020, di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama na mga leong gugu do pangapulio di keluarga na marsita ononi. Pelia do akaw ni buah-buah tajahama di arotas titing na pinarade ni Huriata. Di pasu-pasu di batama aka barita masa doho ulaun aka si Patupauta paes tangap di Huarra. Songonima titing di Huriata di Bagasa Sedarion. Oras.
pasonang marohata martangiang mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramoti ate-ate do pikiran munabi di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamuama namin na namin ang dihita saluhut na tarumobi na madohoti permingguan di apet parjolo di tonga-tonga ni Huria AKBP Rawamangun di gereja ta nang dohot di bagas marhite live streaming horas madihita pasaton nami ma selamat advent madihita saluhut na manginang. Jadi mamuka minggu apen na parjoloon bongot mahita tu tahun parhuriaun na baru. Asalpu sada tau parhuriaun tabulus ma tau parhuriaun na baru dipakulingi mahita marhite hata ni debata di Evangelium Markus bidu 10 tolu mamuka mai sian ayat 24 rodi ayat 37. Evangelium Markus bidu 10 tolu ayat 24 rodi ayat 37. Songono mahata ni debatana tarsurat di sita pa YouTube ma di bagasa rohat tabe. Alai diaka ari i dung salpu hapor suhonodeng makulum matani hari jala dang marsino dang be bulani merdabuan ma akabitang sian langiti jala humutal ma aka hagogo on ni parlangitan. Jadi idaun nasidama anak ni jolmai ro marhite-hite hon obun matat haguguun dohot hasangapon godang. Laos disima suruonna aka pardi surgo papunguhon aka napinilit nai sian desa nawalui sia suhi ni tano sahat ro di suhi ni langit. Alai sian hawara ima guru kamu tudosanna. Ia dung martunasi pucuna jala rukar bulungna boto munama nang jonok partaonan las. Suang le songoni jupa di idahamu masa akau deng boto munama nang jonok haso songgopna. Situtudo hata kotu hamu nasotupa salpu bangsoon so jolo songgop sasudenai. Salpu pe sogot langit dohot tanoon anggo hataki dang na olo salpu. Alai anggo arina dohot sadi harina dang adong nang botosa nang suru-suruan na di Banua Gijang nang anakibe da holan amai. Tagam mahamu dungo mahamu ay dang di boto hamu manang sadi hari tikinai. Upamana songon hala namar utasada namanadikot jabuna disagi hodo waso tuakan aposona tuganub si ulaun nabi jala si jaga pitui didokon marjaga atong dungo mahamu aidang di boto hamu manang sadi hari rotuan napuna bagasi manang di bot niari manang di nadu tonga borngin manang di namartakuap manuk
manang ditorang niari sotung jupaksa hamu modum dinaroi bana topu. Aitu saluhut na hamudo hatakon dungo ma hamu ima sahat na di hamu manami nanami nang dihita saluhut na madohoti parmingguan di tonga-tonga ni Huriata di Bagas Joro nang di Jabu adok sada suku-sukun dia penna parjoloon partikian paimahon na sungod dia do namasa di ngolum nuai partikian paimahon nasongod dia do namasa di ngolum nuai. Masa penantian yang bagaimana yang terjadi dalam hidupmu saat ini? Adong ma akan nama tua akau pung partikian paimahopa-hopu nina. Adong ma nama tua takola nama tua napa sope dana partikian laho madapoton hamamalum menanti bagaimana untuk sembuh. Yaka nauposo partikian dia partikian parkarejoan manang pakat nautumimbo muse mulu sudut nauposo hia debe partikian mencapai cita-cita dan berumah tangga. Semua orang memiliki masa penantiannya masing-masing di dalam dunia ini. Bahkan satu nama tua hian mulu sinukun partikian dia do nama sa di ngolum na tua inong among opung ima daba mang padita partikian lau sonangau inam se ade arong do songoni partikian lau sonangau ina ai sosonang do orang ulu mopung ngai leon gejang umurmu wah lansia na sebelah siamun partikian dia do nama asa di ngulum inong among gerang ate naing magi ngilut-ngilut ni dagingon tanggal ate naing mata bapa hopu do dia. Setiap orang mempunyai masa penantian, tetapi bagaimana penantian kita bukan penantian duniawi. Dada partikian natapai mahon taringot tu portibio saping moloholan partikian natapai mau taringot tu portibio sabing lilu jala lalap tu hitam jala say mauas tanghot hapur siauta bahkan gabi suku-suku na belga tohodo boi masa ingoluku naung matuaon. Bisakah seorang yang sudah divonis berpengharapan dia mendapatkan kesembuhan di dalam iman Yesus Kristus, atau dia berpengharapan mempersiapkan kematiannya? Nah dia do molo di bagasan hapur siaon saya makirim do ibana hama balum tak kematian tang nalau salpu siap portibion. Dia berpengharapan. Oleh karena itu jangan tersesat. Letakkan pengharapanmu partikia pakirimmu di bagasan napai mahun
di bagasan Kristus Yesus. Isoddo marite minggu apen na parjolon di jauh hita mohado dungo manugu-nugu paimahon haroroni Kristus. Waktu masa penantian menantikan kedatangan Kristus. Di Papua do marhite turpukon di hamu amanami inanami nang dihita saluhutna. Dina paimahon haroroni Kristus hita. Dada ida laho paimahon Kristusi taringo tuha portibio saping alai ida matu namanok tongi ay nasal punedo saluhutna. Amang inang monotajaha di bidu 10 tolu ayat sada dohot ayat 2. Kalau kita membaca Markus 13 ayat 1 dan 2. Bagaimana murid-murid Tuhan Yesus? Didok lautu madiko bagas curi ninna sahala sisian nama madok ibana bereng maguru nami uli niakka batuon dohot tongam niakka jabuon alai ninna Yesus mamadok ibana di idahodo jabu akan abulunon dang pasobuon nanggo 2 batu martidi-tidi naso gargaronna. Bapak Ibu saudara-saudara, seringkali kita berpengharapan meletakkan penantian kita hanya kepada sesuatu yang semu, hanya kepada sesuatu yang bersifat sementara. Dalam ayat 24 jelas dikatakan sampai 26, ayat 24 sampai 26, bahwa semua yang indah yang kita katakan itu akan hancur. Nasana uli dihasianganon dangadong nabui manahan sigadui ido ben na didok perjamita saluhut na adong dihasianganon martikibedo. Segala yang ada di bawah kolong langit ini semuanya ada waktu, semuanya ada masanya. Nang hitape adong do martikibedo hita manginang. Jadi pola homol-homolota ikut saya digijang au tahu. Nah ditori ikut madorong ibana lau tu gijang. Martikibedo marturturma taida disi akabitang makulumma akalangit dang marsino dang be mataniari. Ini digambarkan mengenai kedatangan Kristus Yesus, bahwa segala yang indah yang kita katakan saat ini melihat dari kacamata kita sendiri akan hancur, akan dirubah. Kemana kita harus melihat? Ayat 26 dikatakan, jadi idaun nasidama anak nijol mai marhite hite obun molo nuaing tadok uli ni bitangi uli ni bulani las ni mata ni arii daktu si behita berubah nama idao tama ditikinan non anak ni jolmai ima Kristus Yesus marite hagugoon na dia do hagugoon ni debata. Dia do hasangapon ni Kristusi. Hagugoon na parjolo. Mabuan nasa na hot di ibana. Tu banua
gijang. Nasa nahot di hapor siaw tu banua gijang. Dia musi hagugoon. Sudi suku-sukun namasa di hasianganon alusan namay isi. Sudi suku-sukun nasibata mabelilu hapor siauta namabahin sumargugu hita alusan namay. Nabaduahon dihamu amanami inanami nang dihita sa luhut na. Naing mahita gabi jolma na dungo unang jolma na tarsunggul. Tabo do tarsunggul? Beda dungo do tarsunggul. Amang inang molo hala na modom dangi dungo ibana hihidu ibana sian puruman na alay molo hala na tarsunggul terbangun dungo do ibana ibereng do alay ulu dotong gabi murmuse melanjutkan mimpi yang terputus. Ulu do masa songoni kan apalagi mulut tabu nipi di daiba nama di bagasan nipina pahopuna torop songonon marmeam mamuse Roma muse na mga pasu-pasu dibangun mabagas na uli. Anggo na itu marnipi ibangun bagas na uli. Hati-hati do ate. Iro akan apande menafsir may ate. Alana hero di lokor suku tu tohodo amang tak tenang sada na tua marnipi do horoi bana. Di bagasan nipi nai ropo paranna mergugu paparan naon ibangun bagas ni natutuon tapi Roma dongan na madok amang padita rodongan na hati-hati na jono nama ibangun rumah-rumam inna kan na jono nama lomatin na marsigor-gor may natauda amang padita ay marnibi au marpungu sudah keluargaku marpungu sudah paparaku margugu nasida didok nasida mabangunon na bagas diau na macayuli ngaibain gobarna holan dang dibangun dope tapi dokodong aku bah jono nama laho mati inna ala mulu dibangun bagas mulu na tua na lau mati namai tohodoi. Di sini seringkali. Jadilah orang yang benar-benar bangun, bukan orang yang terbangun. Orang gak bijol mana tersunggul. Anggon jol mana tersunggul, naulu do musibana lalap, naulu do ibana musib modum. Alai molo jol mana dungo ibana. Molo jolma nadungo di bagasan Kristus Yesus taktar pudu bebana alai diamai songon na didokima rade banagam. Dia akan mempersiapkan dirinya, dia akan mempersiapkan keimanannya, bahkan bukan hanya keimanan dia saja, keimanan anak-anaknya, suami, istri, dan orang di sekitarnya. Asa halat nadungo ini dada holan mangarade di dirina ibana. Ahado alangoku, ahado bohalhu. Tahu, alai dohot do hapor siaw ni nasa bagasi asa songon si Josuai nama dok
Ahu dohot dong aku sabagas ikut Jehovah do uluan nami ido nadungo. Lakola diri alai molo halak natar sungkul olan di bereng leleng nai murum muse lalap ingop madidok di ayat 27-20 siang. Dangadong nanggo sadape nama boto tikina dohot arina ditikinai papunguon ni debatado saluhut jolma dangadong nabuni laos disima suruon kapar di surgo papunguhon akan pinilit nai sian desa nawalui sia suhi ni tano sahat rodi suhi ni langit. Amanginang, tidak ada orang yang dapat bersembunyi ketika hari Tuhan dinyatakan. Ketika Tuhan menyatakan kemuliaannya dengan kedatangannya kedua kali. Tidak ada orang, istilah anak muda sekarang, ngumpat asa unang tarida, asa unang dapot. Dan tidak ada orang yang dapat membela diri. Dan tidak ada orang yang mampu berdalih. Molon waing di tengah-tengah ni ngoluta, murah-murado halak martabuni, murah-murado halak marsidalian, murah-murado halak margabus, murah-murado halak babunihon haurahanna alai ditikii ingok wa ahape bahenota tidak akan mampu menyembunyikan apa yang menjadi kekurangan kita. Tuhan tahu di mana dan apa sedang apa kita. Untuk itu bagaimana kita di dalam kehidupan kita berjaga-jaga menantikan kedatangan Kristus, menyambut Kristus yang kita tidak tahu harinya pasti, tapi bukan menjadi manusia yang terlena. Dikatakan dalam firman Tuhan ayat 28, alai sian hawaraima guru hokamu tudosan. Alai sian hawaraima guru hokamu tudosan. Mari belajar dari pohon ara. Karena dengan melihat pohon ara, kita tahu kapan waktu semi, kapan waktu gugur, kapan bertunas, kapan waktunya. Tapi di dalam kehidupan kita bukan melihat waktunya saja, tapi yang paling utama adalah bagaimana kita bersiaga, bagaimana kita bersiap-siap. Jangan kita persiapkan segala sesuatu yang tidak kekal. Unang para dehamu di bagasan ngulumuna naso manok tongi, alay na manok tongi manian. Ay dirogdo di ayat 30 sada. Di Papua do disi. Saluhut na laho salpudo. Salpu pesugut langit do tanoon, anggo aka hataki dan olo salpu. Salpu pesugut langit do tanoon, anggo hataki dan olo salpu. Sehebat apapun orang mempertahankan yang di dunia ini, semua akan berakhir. Karena itu peganglah yang kekal.
Tiop madingolum na manok tongi, haol madingolum na manok tongi. Loas iba na mga rajay ngolum na manok tongi. Ima hata ni debata. Bagaimana kita hidup di dalam firman Tuhan. Berpegang kepada firman Tuhan dan janjinya. Karena hanya itulah yang kekal. Karena itu, dungo mahita. Hidok di ayat 30 roh di ayat 30. Tarumubi di ayat 30. Aitu saluhut na hamudo atakon dungo mahamu. Amang inang, walaupun banyak hal tantangan dalam hidup kita, godak pe akan masa di bagasan ngulutah, unang loas, unang pasobui, mangarajay ngulum, mabahen ngulum tarpurum, mabahen ngulum madele, mabahen ngulum mardadi, mabahen ngulum madaw siya Tuhan, mabahen ngulum madaw siya keluargam, siyan namaramarangi, mariboto. Tadikom sadar mahita, dungo mahita, dijauh hita, iya halak na dungo, ima halak napapataron holong ni roha nasian debata. Secara khusus kepada orang tua yang membawa anaknya untuk dibaptis. Saya yakin semenjak anak itu hendak lahir bahkan sampai saat ini, Anda selalu terjaga dan siaga. Tapi bukan siaga pengawasan dari segi fisik yang paling utama, tetapi bagaimana Anda, Amang dan Inang di sini, menjaga juga iman daripada anak-anak kita. Apa gunanya dia dari segi fisik wah dan bagus, tapi besok keimanannya tidak wah dan bagus. Mumpung sedini mungkin Anda mengajarkan bagaimana dia siaga, bagaimana dia terbangun, bagaimana dia mengingat komunikasinya dengan Tuhan. Itu dia akan jumpai dari kita sebagai orang tua. Gambaran guru di dalam kehidupannya. Kalau kita sebagai orang tua hanya terjaga saja, bukan bangun, dia juga demikian. Kalau kita sebagai orang tua hanya datang ke gereja pada hari-hari besar saja, itu akan sia-sia bagi keimanan dia. Dia akan membandingkan kehidupannya dengan perilaku kita. Tapi kalau kita menjadi teladan bagi anak-anak kita yang senantiasa terbangun, yakinlah Tuhan menyertai dia, membangunkan dia, senantiasa berpengharapan kepada Tuhan. Sebentar lagi kita akan serahkan dia kepada Tuhan melalui baptisan. Oleh karena itu, tetaplah ajarkan segala yang baik dari Tuhan. Tanamkan firman Tuhan yang menjadi firman yang kekal di dalam hidupnya meskipun dunia ini berlalu. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Debata para siroha perdinggan basa puji-pujian hamulateon upasat kami tuho Tuhan. Ala toktong diramoti ho hami dipatau ho hami dipadungo ho daging dohoto dinami makirim dopakko. Unang malalap pami Tuhan di hasianganon. Unang lalap pami papungu-punguhon
bohal di hasianganon ay saluhud na lau salpudo saluhud na lau tadi kodo atong patugu haporsion nami makirim do pakko dungo hami managam harorom padua halihon mabuak kami tulabungmu di bagasan ngolu na dungoi pargugoi hami mangulahon lomoni roham asa hatamima nagabi sulu-sulu di bagasan ngolu nami debata pardinggan basa ubah kami sadok ruas ni huriam na di bagasan arsa ni roha habot ni roha na di bagasa parsahiton asima roham Tuhan homa Tuhan na toktong mga ramoti tarumobi keluarga besar pangaribuan boru na 70 sian wik Raumangun Tegalan di nama rabot ni roha nasida jumolo na toras na ni haulungan ni nasida Tuhan apuli keluargaon patugu nang ruas ni huriam na marukil diak kana masa di bagasan nguluna bohali Tuhan asa totkong madok mo liate tuarupanmu gudang ma na pinalumehommu di nasida nama bain nasida marlas ni roha suang-songon ni buak kami di bagasa tangyang nami ruas ni huriam na di bagasa parsahiton na peak di jabu manang di rumah sakit secara khusus amang situ amang apul Raja Guguk Ferry Gustav Taruli Panggabean Dumarama Bulan Boru Tagalung Naima Boru Sinaga Nyonya Adam Tobing Boru Tabarat Evangelis Marsius Yahan Nyonya Simamura Boru Dulu Saribu Nyonya Sigalingging Boru Syahan Nyonya Syahan Boru Panggabean Sintua Nyonya Siregar Boru Marpaung Rumintang Boru Tasoid Walmen Simanjuntak Rustioria Boru Sitanggang Nyonya Kasimanjuntak Boru Siagian Situa Godwill Siaturi Nyonya Tambunan Boru Tagaul KM Sihombing Muandri Silalahi Pantun Huta Barat Mutiara Boru Manulang Beni Marpaung Robert Silalahi Sintua SP Hutasoid Nyonya Simamora Buludur Saribu Las Maria Boru Panjaitan Nyonya Sintua Bistuk Hutauruk Boru Tobing Amang TP Simanjuntak Esterlina Boru Simanjuntak Nyonya Baster Manurung Boru Aruan Amang Situa Daulat Sitopul Debata perdinggan basa tuho mau pasat kami akan nahu ahulungi hami na di bagasa parsahiton asa lehonom mumahai saron gajang ni umur gugu nang hasehaton bohali nasida Tuhan nang keluarga penapature-turehon lehonom mutoktong gugu di nasida lau pature-turehon akan nahu ahulungi hami na di bagasa parsahiton ubah kami di tangyang nami di ruas ni huriam nama buan dak danak lautar diri Oma Tuhan na manggugon na sida la mangajar-ajari akayanakon na pinalumehommu di bagasan nguluna pagurang-gurang madadanaki Tuhan mari dongaton biar mida Jahoba habis suhur doa apistaran nang hasehaton say burmagurang na sida lau pakkeommu mamuji-muji pasangapon goarmu na badiai dohot mabailas ni rohan na toras pasu-pasu nang di program kegiatan di huriam di minggu-minggu Advent doh perayaan Natalon Oma Tuhan nama dongani nama guguhun lama kubasi siobasan di tonga-tonga di huriam asa saluhut perayaan-perayaan papatarhon hasangapon di goarmu nabadiai Tuhan pasu-pasu pamerintahan negara nami lehon dame Dios sadani roha nang pamujion nami o Tuhan pasikop mai urasi gabe pamujion na tahu di jolom
jala hasangapon di ho Tuhan marhite Kristus Yesus. Amin. Maredehita hut papungu pilihan.
Di hamua manami nanami nang dihita saluhutna masuk mahita tu ulaun padidion nabadia kapuji matuhata marhite de nomor 146 ayat sada dohot ayat 2 di ayat 2 non jongjong ma natoras nama buan dana lautar diri. Jesus, martang yang mahita. Aliama nami na di banagijang narodo hami tujulom. Mabuana kadaddanakon. Saya si maruham. Jalo manasida gabe anakommu. Pasu-pasu jala pergugui manasida. Mangyahi hanguduan sogut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akan atoras, hamu akadongan nama buan dana sidi dihonoton. Tangi kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tu liat portibion ni nama dok akasisiana. Odai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan goarni debata ama, dohot anak, dohotor di parbadia, ajari hamu manasida mengaradoti saluhut nahuto nahoni tuhamu. Jala ingot ma, say dong anak kudo hamu ganupari, rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea dohot ni didi, dapotan hanguluan. Alain na so porsea, ona uhum sugud. Tangyo kamu ma dohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buan dana tu Tuhan Yesus asa dijama. Alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung dida Tuhan Yesusi sugu maruhana. Didok ma. Loas hamu ma akadat danakon rotu au. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajaon debata. Natutudo nahudo koto hamu. Manang ICP. Anggo sosongon dana ibana majalo harajaon debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi dihaul ma akadat denaki. Diapehu matangan natu nasida. Mamasu nasida. Atong dihamu natoras nama buan danak lautar didi. Hati dako kamu majolo hata hapur siautai. Rap ma hamu madok. Au porsea. Au porsea. Natu mau na bernit. Natu atu banuatoru. Isima ibana.
Do diatai nama dok. Atong alusi hamuma hata nahusukunot tuhamu. Di pangido hamu nuaing di dion nakadat danakon. Tubagasan ni nahina porsiamuna alusi hamu. Beha naolo do hamu mamudai anak komunaon. Asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata alusi hamu. Naolo do hamu marsuru nasida tu gereja. Dohot tu parguruan ni huria protestan. Asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusi hamu. Atong tabasa mas nasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Roma hamu tujolo. Nasing hudul. Ali Benedict Xavier Hutajulu Udidi mahutu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Padua. Di pasu-pasu Tuhan debata maho. Dihabungot montu bagasan harajaun debata. Olat nion rodi saliling nilelingda. Amin. Silakan. Pindahin ke sini. Ke sebelah sini aja, ke sebelah sini. Ya. Ali Angelin Valeri Natania Silitonga. Udidi maho tu bagasan goarni debata ama. Dohot tu bagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan goar mitor di parbadia. Amin. Lepas. Di pasu-pasu Tuhan debata mau dia bohot tu bagasan harajaun debata. Olat yon rodi saliling nileleng. Amin. Ali Naomi Tiarma Cikita Rinova Napitupulu. Udidi maho tu bagasan guarni debata ama. Dohot tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho dia bohot tu bagasan harajaun debata.
Ali Grace Ivana Pasaribu. Hudi di mahotu bagasan guarni di bata ama. Dohot tu bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan de bata maho di habawat mon tu bagasan hara jaun de bata olat nyon ro di saliling nililing na. Amin. Ali Matias Lamarga Sibagarian. Hudi di baho tu bagasan guarni di bata ama. Dohot tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata mo ihabungot mon tu bagasan arajaun de bata olat nion rodi saliling nililingnya. Amin. Silakan. Tu natoras nama buanda dana tardidi jongjong manasida. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasata mi akada dana kotuho. Jala di jakokodo nasida gabe anakomu, marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan na saliling ni lelengna. Asi maroham, dohot dia kanatoras ndak danakon. Sai pargugoi jala ajari manasida. Manogunogu dak danakotuho. Asarap nasida taruli. Tiaka arta ni harajaum. Amin. Budulma mare de mahita. Rade mahita jongjong salut namangina. Kabasa mapiliata tuadupan debata tapauduk marohata martangiang mahita. Ali debata manami na dibanagi jang hodo haroroan ni saluhut silon lehon na denggan. Dohot nasa ulibasan na maulitus. Upasatami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhaseak kami pelianon. Patibulhon arajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gorang ni silan lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan debata amanami ro di saliling-lilingna. Mauliate ma rohanami tuho, ala diramoti ho hami di bagasan taon parhuriaw nong salpui. Asimaroham, asiniroham do napasahat tok kami tu bagasat taon na baruon. Kuidahami di bagasan nasa taon ni denggan di basam. Wasdoho mangaleho barita nauli tu hami. Asamardami jala marhasonangan rohanami. Kita bayhodo bilangan niya kanaporsea. Akana burju manguluiho. Iparguguihodo aka naporsea. Dohot naposom. Aka namamaritahon habal gaumung. Itonga-tonga ni huriam. Tung nasota habilangan do sude denggan ni basam. Nasa taon ni. Sian minggu tu minggu, sian bulan tu bulan. Sahat rodi sadarion. Dibaheni upuji hami maguarmu. Jala hupasanga pami maho. Say gonggomi jala pasu-pasu ma nang huriam. Tabay maganu pari. Torop niya kanaporsea. Na marhulung ni roha diho. Say pararat maharajamu di Tano Batak. Dohot di sadok puloon. Say ramuti huriam. Asa unang saut tahi ni parjahat. Na mga bati hararat ni harajamu. Say unang loas huriami di susai, di gaori, manang dileay, ramoti maaka na pinilip mo, pay masahat tu hanguluan. Say ramoti masude na posom, na mabaritaw-barita na uli. Say jo maka si pilibegu, do parugamo nasing, asado nasida pasangapon goarmo. Say ramoti jala parbadiay mahuriam, sahat ro di haroro ni Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ali ama namin na dibanagicang. Say pinarbadia maguarmo. Say ro maharajaon mo. Say saut malomo ni roham dibantongon songon na dibanagicang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panisanami di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togion tu pangucunan. Kalua mahamisian pangago. Mulak mahmu di bagasan dami dohot las ni roha jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho. Jala asima rohana midahu. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaur rumah damina tutodim. Amin. Di hamu amanami nanami hanggido iboto nami ami sado parhobas ya tonga-tonga ni huriata KBP Rawamangun padita situa pemain musik song leader multimedia pasahato tuhita selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati horas madihita sude tu natoras nama buanda dana tardiri asaro tujolo